Kina ndate ya mboto kalalo kasulumba ya miamuhela mwali tukisoze za Makande mwali Libuka. Imibuka yensuelika jenu kiyebizwa Muzibe Za Mulenen'I ye ng'ozwi ki womufaya mumbuna. Manzwi amung'oli. Ningozi kabukanya naka kakutalusalita bazengwi zetuna za Mulenen'I hamo chwalo nimikwa ya matengi kuli nikone kufa liseli kwa bana ba Lozi babasali zivi kakuli kubona hala kulilikalia lichinche hakapili ahulu mi haiba zenezi wa kakale lisang'oli likala teha kamukwa ochwalo banana babahula kajenu sihulu babahulera kwa hule ni Mulenen'I ya bulozi abana kuziba hande mikwa yasihabo bona sihulu ya mulonga wa sirozi hape kabuka katarusa hande kamone baketerwa bashimani bane bayina kwalapa libakaleli ngwire lingolisize kabuka neli kubona lifoso zengata zenezi wakibana ba Malozi babangata babayinzi mwabukuwa na kweterere abakuta kwa mahaya habo bona abasaziba hande mikwa ya kwa Mulenen'I kyole mwabukaye nibatakutalusiza batu babachwalo mwabalukira kwezeza haba ya kwa Mulenen'I ya habona kuli bazibe hande zebaswanezi kweza nize basalukiri kweza mwamutala mwabaswanezi kwinela ni mwabaswanezi kwa alabela kumulena kwa utohala kuli nina nipileli limo zengatanyana mwabukuwa manebukaye neni kalile kuing'olela mwabuse wa mawate kononi upula kulizibo ya za Mulenen'I ikatusa babangata babakatabela kubala bukaye kakuli na nipilile mwa Mulenen'I isi nkwa mandami nwaona kononi pilile mwa mutala na kweterera ahulu mubali ukafumana kuli bukaye haitarusa mwala pala Mulenen'I fela kono itarusa ni mungata bwalika zeo Mulozi kaufela aswanezi kuliziba ililika nimikwa emingwi yemituna ya bulena ni mulonga wa silozi mufaya mumbuna ndatahe mungulo yabulerwa nali mwasitulo samukuba ili sabukombwa mineli yomumwi walikombwa zetuna mwabukaye kubulezi kuli neli nduna ili kung'ola fela taba kalikute kauhanyo ya wani mungulo kimanyi mwataba za Mulenen'I ze mwabukaye mukabala nilitaba za mushimani abizwa mungulo taba ya mungulo hakili tangu kono kitaba ineza halile mwana kwa ya puso ya imuta kwa ndu yeta 3 mungulo neli mwana nduna yo mumwi mwali aluyi minduna yo neli yo mumwi wa manduna bane basepilo ahulu ki imuta kwa ndu liwanika mungulo na pepilwe kasilimo sa 1916 iliso na silimo seitube hamande sa toko hala mulena liwanika ndata hesichava kabumbaye ndatahe mungulo niyena nasikapila na kwetelele mwa mulaho wa imuta kwa ndu liwanika atoko hala ka 1917 pele mungulo asiyala alindi ala ni haikene kunani bahulwani bahaye banakopanezi nibona kundatahe ndatahe asato kwa halile mahe amunga ya niyena kwa mutulo kwa hule ni Mulenen'I kwa abainge mungulo kulatehile ni kuli asa na kuzibwa kimulena ni Malozi abo mahe neli kwa lwena kwa sikongo wa mwana wina mane mahe neli mwana mwandamena yo iliye na ng'omboti wa sitino sa mwana wina kwa teni mungulo apila katabo konotabo ya hae kapili ya fetu wa maswabi hashwerwa kimahe asali yo mwinyani mungulo kahane li mwana wa maselelezo ng'omba lukombo la mapumo kumahe ni kundatahe neli mwana yana alati wa hulu sihulu kumahe miluli mubali ukautwisa kulilifu la mahe neli mutwisa hulu butuku kakuli nekusina yana kakona kumupilisa hande sinandatahe ni mahe kaniti mungulo uboni manyando akusafuma nali apalo nilikuboze nemulukela kukwa haye yapepa mahe ni analitengi nasa koni kumfumana ali apalo zene lukela kwa apalo kimwana nduna hana kahulela kundatahe mwali aluyi
Koloni hakuli chwalo pabalolo yaku kwa mutu yona neinze elitengi. Mungulo nasa shwitala ni haike rubasi mala pala kukwa hae nero tunahu. Mane kabaka rubasi kutuna kaizera hae numwa lungowe. Yana anyezwi kwa yuka ato mukupa kule ayo muhulisa kukwa hae alumela. Pele mungulo nikaizera hae bafunduka kuyelera kwa yuka. Kwa tengi mungulo ayo pila hande nyana kakuli mula mwae neli mutu yomunde. Hape niena neli mutu wakuta mi na azivilenda tae mungulo hande. Mane kamita na ala taku kulelanga msala hae kuli mungulo na asarukiri kuhulela kwa matakanyani. Mi na ati isa niti kuli kwa pili. Malozi bakamu bata. Mungulo na izina kwetere kwa yuka mane aituta kwa tengisi mbunda kakuli bungata wabanana bana bapala nibona neli bana bamambunda. Mwamulaho atongiwa kimupita muhulwa na haya nako panezi niye na kukonda tahe. Kasiri monsa 1926 mupita hayo swala msevezi wa bulutu kwa sifura. Aya ni mungulo mi ayo mkenya kwa sikolo. Mupita ababalela hulu munyana haye mungulo. Ni haike upilo nebulita hata kakuli mashere nga na holwa mwa msebezi wa buluti kali na kozeo nela mainya na hulu. Ni hakuli chwalo akona kushirashira ni munyana hae mwana chincherizwe kaufera kuyoluta mane mungulo akila angiwa mwalizohola muvita muta aketo akimulena. Mukautwa mwana aketezwi mungulo kimulena mi. Kazona litabazeo mukaitwa zeng'ata za Mulenen'I zeo mungulo nairo tabera hulu kulibuzisisa. Ili kuli alizive kakutala. Liputo za mungulo likona kufa chiseho yetu na kumubali wabuka ekuli niena. Abe nitakazo ya kuziva. Isingi za Mulenen'I fera kono za asilozi kaufera. Kauhanyo ya tu taluso yali mulunga. Patelezi bayesu kina ndate ya mboto kala kasulumba. Ya balabuka Muzibe Za Mulenen'I ye ngozu ikibumpa ya mumbuna. Kala zileli mwi kasiri monsa 1931 mungulo wanga msipili wakuyole kulaka ezela hae kwa yuka. Fuo mungulo nese ili mshimani walili mozeli shumi iketali zoho. Kikabaka leo nako niwe kupuma msipili wakuzwa makanda kuya yuka. Na angile na kwetelele kwa makanda asapoti kwa yuka mi hayo fita kwa tengi. Ale muhaku inekuna nilipetu hoze tuna. Kakuli mulena na tusema furu walubachi kwa tisa fangambamo ya munzi wasikambo. Fo, nelifa matema akaezela mungulo, miye na mungulo na atuaelezi kubapalelanga fatengi nilitakaza hae za bashimani wa mambunda. Chole, kakumakala, mungulo akala kubuza mwitumwa mulamwayali. Kanti muzi wo mtuna wa maongo, o ya hile fa matema amina kiwa mangi. Mwitumwa, kanine nsika kungolera kazaona, kimafulu wa mulena yo aswani ndatahe, yena ulatako ombokela mamushitu, moko omile. Malozi bakatezi kuhana kono yena utundamezi mane, saabako nile nibona sebawile, chwale haluzibi kapa, balimu baka alumela. Mungulo, kono kihande mulena hatile faka ofi, mwendi ni nani kamubona hakazwela fakuta, kuli ni muzibe, ni manduna bahae. Mwitumwa, mane kilitohono hautile, ndatao zikota na lukatazali na kukaa ufera anza kubuza. Mane saeza kulimweni yela kwa ufera kwa limuunga, konja hani buze, mi. Nasa hupuzi kuluma mutu kulayo kuunga kwa makanda, luli kamuso hani ya kwa limuunga, hani kusii, nikaele aniwena kulayo kuvona. Mungulo, limulunga kingi. Mwitumwa, limulunga kilona libizo la mafulo amulena. Yena halati kwa bizalu bachi. Mane uli ubata kutoma fatengi munzi sakata. Mungulo, chole taluso yali mulunga kikulingi. Mwitumwa, taluso kikuli, mulonga wasikuwa, wafulana. Kapa kumulunga kakuli batu, bayaulu kanisikuwa seba sazivi. Mane seba eza kuli, wasikuwa abaweli. Ibe na haya mulunga, haiza mai hande. Mungulo, kili bizole lindavulo, hape nisami buza. Nemuni kulela kuli kwali mulunga liowona wondate. Kiwondate bafi, kanti wondate batimezi kale. Mwitumwa, kuchwalo, wondataho batimezi kale. Kono sikota niye na kindataho kakuli, kimuhulu ananda taho. Mungulo, kihona lukaya, konona, anzika tuenana kwetelele.
nikatuhani kutaka kuli skolo saluna sikatuwa sikena nelufilwefela kapumulo nyana asio na pumulo yetuna. Kauhanyo ya 3 mwala palanduna tole hapu samondo haulila mwitumwa ni mungulo vaya kwali mulunga kusikota havafita mwala pa vaina vakandelela po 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 mwandu kusikota kuzwakasizana kakatovuza nilumirwe kutovuza kuti kimi navo mangisha mwitumwa muyoli kina mwitumwa kasizani kakena mwandu kuyovi hakuli kimwitumwa yakandelela sikota yo babulela bakenere kwanu kasizani kuti wo mwitumwa bakenesha mwitumwa ni mungulo bayelela kaufela abafita mwandu baina famuseme bakandelela po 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 sikota muzuhile mwitumwa ni mungulo bakandelela eni shangwe mungaka ruzuhile hande mwitumwa neni fitisa mwana yo yene babilayela ahuluma Lozi sikota kimanyi kibona balwena bahasibeta nilipilayo zabona zesafeli mwitumwa batili nitisize mwanana yo mungulo mwana mumbu na yene ilimukuva kakuli Lozi bamubilayela ngalina kwa kaufela sikota impu ukwela matifafasi mawe kiyena mwana kakaniti malese elimuna tuna yakumafu sikota chwele ubiza mungulo ndati hamsutele kwanu ni mituvete mungulo usutela kusikota michwele watu vetu akapili kubizwa mushimani kuli atiseze mungulo licho hanza acha sikota ukalaku mwambolisa sikota mungulo mwanaka upila kai mungulo nipila kwa Makanda sikota kumanyi mungulo nina kumuhulwa naka muvita sikota muvita ofi zonali hwabaze shangulezi mwa mushituze saboni kumulena chelewe na hani latikuli uhulele kwa huleni nibatakuli utohulela kwanu kumulena kuli Lozi bakuzibe musike mwa babu hwaba kaufela amina bona bahulwa ndi bahao kaufela baishanguzi mane abasa zibwa kimulena ingi asibatu bapipetu momuleneni kanda tamina neli bona bengi babulena mungulo kono kwa Makanda nikena skolo chwale kwanu Lozi bakatonilumelela kukena skolo sikota zeo libunolo nikatoliviha kulitunga kakuli mulena yo unani kutuisi somi hata bili kuli banana baina nibona basike bakena skolo mane lubasire mwasinganda kakuli munumwa hamuluti uhanile komboka chwale mwanaka usike wa utwa butuku nikubilayela kaza skolo litunga ukato kulumelela kukena skolo ni babanu mwitumwa kamuso mweyo mutisa atotalekwa mwitumwa batili shangwe mwendibundeki hana kalumelwa kuli akutelekwa skolo sahai pili mwamulaho kiona kutalumelwa libuto kuyomunga ili kuli ati ayotahelela ni muhulwa na hae sikota momo mwanzila mwitumwa atafuza mungulo kuli mulena nangula bana bamanduna sinayena mungulo mi nebaezwa mavuto kapabalienga bayofita cholo kwa yuka anza mtaluseza kamoa kangelo akimulena abusa mungulo afunduka kutela kwa Makanda mi hayo fita yotaluseza muvita zeneza halile kaofela kakulikana ko yo likolo nelipumuzi mi muvita nali kwa haye mungulo anakutezi kwa skolo ili sana kato kwa fita libuto yanazwa kwa mulenengu tomunga afundulwa hande kitichele mata yanazama isa skolo sana kato pili mungulo hamo cholo nilibuto bayofita kwa lusindi muzi wa mumbuna kuyolaeza kwa hae nikuli bayofundukelela ni muvita abusa isalika kusasana bamunzi bakuvukana kulaeza mungulo michwale muvita ni munyana hae hamo cholo nilibuto bafunduka badama ya musi alikaofela lizazi hali yolikela asubakena mwali mulunga mungulo ni muvita bayofitela kwa yuka kono balumelana nilibuto kuli bakabonana habusa kwa la palasikota kawanyo ya 4 mungulo atalekwa
hapo saisalika kusasana sikota alumali buto kuyobiza mu vita ni munyana haye mungulo ne baliye hile mili buto amatakatata kuyobanga abafita mwala pasikota abiza mu vita ni mungulo kubatubeta miali kumuvita wena muvita usihwaba sisimaswe kandi kingi hau saboni kwa mulene upalewani haye bakutole kulanga munga hao muvita ni shangwe kini nitindate nisihwaba kono mulatu shangwe kimipateho sikota usike wabulela cholo wena ulitanya kisikama nisika kupatesa hakalo kukupaleswa nikutole kula munga hao muvita nipateziwe kimisebezi shangwe nisebeza kwa baluti sikota usebeza musebezi manyi onako kwa baluti bamini muvita nitichere shangwe nilutaba nana kubala nikungola sikota chwale mutu hali tichere upale wa kulekula mga hai mina mukalupuma ni kutichere kwa mina bona male nami na baluti haba mifangi pumulonji muvita balufanga pumulo shangwe sikota hasifo chwale hao batakunipumako mina bana bamunyanaka hamba tusakata ndatamina ali kushwela kipeto hamuboni kwa mulene mane kifamu batire kupata ni munyana amina yo kulasika azibu akimulena mina mulata kuli kaofera mina mulatehere kwa malosa chole yo mungulo asali wa mina ni batakula to huliso akimulena azike alatehera mwa mishitu zina minali hwaba muisha nguzi muikezenge ba hamba na bamalosa chole wanafamu ndo haulira kipeto lwaelera kwa mtala mwendikali tohono lukayoteba kule ayotalekwa mondose ulilile sikota nilibuto ni muvita ni mungulo bayema kuyelela kwa mtala sikota alayela muvita ni mungulo kuli bashoweleleka kuli asimuko wasulozi kuli mwenyi akiene mwa mtala pili asikashowelela muntu kafela batakubona mulena unani kushowelela kwande wabihiwa mi asapumeni nsizwe kiona alumelwa kukena mwalapa kapa mwamutala muvita ni mungulo kihaba yafa patelo yakuta bashowela bali yosho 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 sikota nilibuto bona bakenelela fela kwa mutala mi libuto yena ayelela kwa kashandi mi asutela kulitunga abihali yashowela kimuvita shangwe litunga muvita ufi libuto muvita wa mumbuna ene ili mukuva shangwe yene nilonga muhulwana haye mungulo litunga kandi kiwe na ilo munga mpumenene libuto uzwa kapili kwe pumenena mihafita wina fafasi kama kwa wasulozi uli mpumeneko muvita shangwe molyange mangwe yosho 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 mungulo kakulikilwa pila akala kushowelela na yemi mwamulaha wa muvita anza alikanyisa mwaezeza kaufela abafelize kushowelela bakenelela mwamutala mwatengi mungulo akomoka hulu bungata wa batu bane bayinzi mwamutala ili mavuto likombwa ni manduna wabatile kumulena kutobi hali tabaze fapahani mikaufela bona bana nitakazo ya kubona mulena ape mungulo nakomokisizwe kimu kwa wone bayinzi batu kaona kaofera ne babozi bayikutekile mi bambolela mwatasi lipata zabona kaofera litalimezi kwa kashandi kokuwabile akusikapitana kwetelele kiha mungulo wabona muna wasitenda yana apezi jansi yensu ati nilebulukwe bopuzwa niliheta zensu azwa mwakashandi kuya mwakwandu kapila abona batu kaofera bali wela foni ili wapili mungulo wabona mulena mi aipulela mwapilwali kanti mulena enu utwanga nenili kimutu yomutelele kanti kyomukuswani kubona hala kuinasika mbona handika kuli mulena yeta nili yomutelele wasibupeo sisinde wa meto ni meno amande ahulu mulena asa kutezi mwakashandi alumasukombwa kuli akamba misesikota mi sikota ayelela hamoni muvita ni mungulo leo nelili zazila pili mungulo wake na mwakashandi hape neela pili abona mulena bukaufi litunga sikota amusutele kwanu sikota wakamba mami ukobeta muvita ni mungulo kuli basutele nibona sikota shangwe ntisize mwana nayo mungulo mwana mutala hali mukuva yani yene nibihama robanyana fakuli mukuva usire mwana kono unapatile kili huwabaza bahulwa nibahaye mane nilo
ohawo ayo munkubona yena muvita kuli amutise muvita autwa cholo shwela fela falukusi ukandela wisatova fasi mi munguloni yena ulikanyisa muhwana hai sikotazo la pili litunga naziba hande mukuba mi nesiswaniro kuli bana bahaye balateherere fametu amalozi kikaba kaleo ningusizeyo yomwinyani kulitunga kuli amunge ayikulisezena litunga sikota mwezize hande bati nina mane nenu twanga thela kuli mukuba akili asi ya mwana wa mushimani nandiziba hulu bahulu ni bahaye kono nibona sebani latehezwi yo asiye na muvita yanake nanga sikolo mwa watire sikota kiye na shangwe mane yenane nzomo manyaka kusasa na kwani kwa laka kwine basi naswanero ya kuipata kumulena bati ni mumanyiza hulu shangwe litunga sikota muli batu basikuwa basara tabulena kana kwe bali kisikuwa hakuna mtu yaruwa yomu kiswanero kuli batu basili ba lero kopana nibona babulele chwalo chwale haili babo muvita kubulela chwalo kwa baluna kakuli kibona bangi babulena wanda tabona niboku kwabona kibona babatomile bulena chwale ababuhana bukati iswa kibomanyi muvita po bati shangwe niluna aluhupuli kuhana mulena kibu kwa bafela shangwe litunga utazi bamina haiba mutapalelwa kibulena bwamina mutasewa kimafasi amangwi munze muli kisikuwa kitukuluho kanti hamuzibikuli ni haiba bona makuwa bana nibulena bwabona musike mwapumiwa kimafita nzira babali baziba za makuwa kanti habali zibi sikota nibona banana bayaulu kafera mwaka makuwa asibona kibatu asinibona kibatu sinaluna kuna ni batu babapira babasinamulena zeo liyaulula banana babasinangana litunga sikota tale mwananayo lukamubea kai lumube mwamitana kapa lumube kumukubesa mwamabuto sikota kaswanelo mwana nduna sinayo nasa kwe kubewa mwamitana yo unalukira mwali zoho litunga kumukubesa kwa mabuto kono kakulusa li mwanana vundeki kumbeya mwalenga kumulamata kikona kwa kakula kumukubesa ukalapa litunga nina nifumana chwalo vunde nekaba kumubeya kumulamata kwa lenga kuli ahulele kwa tenka kuli kwa tengi ukasepea hande hape kifonu utwa kuli kimwana skolo vunde kikuli akopane ni banana babamwi balienga babakena skolo kana ubala mwastopa mayi muvita ubala mwa standard 1 shangwe litunga muvita uutu sisekuli haluna kusinyeza munyana house call kuna ni banana babamwi babakena skolo na mwala pamo mane luinzi chwana pamasinganda kakuli unumwa habaluti habasika omboka niye na mungulo nafa halufuluhera uyokena kuli ayozwela pili mwali tuzoza haya fyele muvita ni mungulo bakandelela po sikota muvita asiwi kutwezi musikungukezi mi utulwe ponela esaliwe nakuli munyana hao utiloteva kipetoza maye kono usike wali balamulena sina hansini kubulelezi hape unotahanga kutolekulanga munyana hao usike watu munepela fela sina mtu yangalile niwe na waziba hande kuli wanda tamina bahulezo na mwala pamo minaba na mamalozi hamuto kukubulelewa waziba hande kuli likombwa manduna nibweishe batu hao na mwala pamo musike mwapumwa kisikuwa nizele bulelo akibatu babasazibisi muluho ya puso ni mulonga wahabona wasilozi mulena hake tibatu kutobaluwa kubaeza batanga yabulela chwalo hazibisi dosa puso ya silozi Mungata wabana bamanduna ni bana balikombwa zetuna bahuleraho na mumona mwa mutalamo kuli bazibe hande puso ya mulonga wa habubona hape kimo mulena ni manduna ne bazibera batu sakata fere usike wabiraela ni kupumiwa kibatu kuli utisize munyana hao kwa butanga kumule na hakuzibwi kapa mutu ukateva kapa okamaiva litunga libuto biza mutu ko kwa lenga atonga mwana nayo
Zewali felile mubita ni Mungu bashobelera sikota na chwale akutera kwa kuta mubita akutera kwa la palasi kota kwolaeza kakuli nana ni kukutera kwa haye kwa Makanda chwele walienga ata kutonga Mungu mwanana alila hakala kukauhana ni muhoana haye sichaba Yesu buka ki Muzibe Za Mulenen'I ye ngozo ikibomfa ya mumbuna kauhanyo ya 5 kweli ya pili mwa mtala Mungu chwele bamunga kumuisa kwa lienga hafita kwa tengi ako mukabungata babatu babasebeza kwa tengi sihuru wako muka habo na banana babaswe imisebezi yerukera kwezwa kibasali akomoka habo na bungata wa mikeke likomoki ni mashwana litipani litabisa nilikaze mwize ngata za bulena dasamba aba mutu asaliboni malapala habo ape afumana kuli mungu wa mwalienga no papana huru ni wa malapa habo mwalienga ne kununka munatifera kakuli ne kwape walichoza bulena nyakuli choro kaliza zila pili Mungu nasikatavera upiru kwa lienga naye kutwa bulutu kakuli ne kusina mutu ni omukana ya naziva kono kapili akala kutwayela nani babangata sihuru banana babangu tabayengu ya nafumani butata mwakweli ya pili neeli ya kuketa mikeke mashwana lifoloko nilikomokize kumbelero wa kimulena nize chelo akiba tufera kakuli mutu kao fera ya kambama kumulena mwakashandi unani kucha akalitabisa nikamashwana kono litipa lifoloko ni mashwana amulena hakuna ya rumelezi kulichisa chwele Mungu na afumani butata bubutu na hulu kwa kulitaruhanya mane mwasunda ya pili na achisa tipaka palishwana lana afumana kaofera fokun pato mufumana achisa tipa ni foloko ya mulena fokumunga mukeke wa mulena kapa wa moli kuchera fatengi konji kumwamuhanga yona mu mazoho mitabayeo kamita nesa mutabisika kuli na ipumana ingi kisikuba Pela ikatata katata kubuzanga banana babangu fapano yali byana za mulena ni za batufera mibao balika kumutusa chwale Mungu afumana kuli hana nikuziba hande msebezi walienga nilikakao fera zemwa mutala na lukera kuiketa hande nikubuza mutu yo muhuru ya wile pilu yakakona kumutaruseza hande afumana kuli mutu yakakona kumutusa mwali kaze chwalo neli musheu kihazu tera kumusheu myali kanti nduna walienga kimanyi musheu nduna walienga kimulamata kono hayo mwali alui wile kwa sicheke kwa sipatela ukatoba kibutuku wa malengo afuva kono ukamugona kakuli hona kakweli ye wakuta Mungu nikupakuli muni bonisa hande mikeke ya mulena kakuli nifumana huru butata kwa kuiketa kuyabatufera musheu usike waibiza mikeke malozi bakakutwa mikeke ya mulena haibizwi mikeke sina ya batufera yona ibizwa tuyami kapa mikumanga usike wakutela patengi hape kuibiza mikeke Mungu chale litipazo na nikalibiza chwanyi musheu litipa libizwa miele Mungu chale kaufera halikopani libizwa chwanyi musheu kaufera halikopani libizwa tuyami Mungu chale nikakona chwangu keta mikumanga nituyami kuzabatu fera musheu kamita hauswala alishwana tipa kapata bisa utalimise hande ukalemu hakuli kuzona zeo kuna nifo kuna nisiswaniso sato zeo kizamulena kuzengwi kuna nisiswaniso salio wanyi zeo kizamoli siswaniso sato sifumanwa afali kumbeli soka ufera za mulena salio wanyi sifumanwa afali chiso ka ufera za moli kuzabatu fera hakuna zeo kili tipa fera ni mashwana ni foloko twalehe kuzwa kasheni umamele kuliza mulena ni za moli halilumele liku chiso wa kimutu mani ni hailiye nangambela Mungu bomusheo musike mwali na mikataza kono nitokwa kuzibali kazenga ataze sebeliswa mwali engamo nizengwi zemwa mutala chole hanika mibuza zengata musike mwani halifera musheo baati ili halinaku kuhalifera ukana wabuza ze ulata kaofera nina nilataba nana wababuza hulu kuli bakone kuziba busebezi kapili malozi baize kuivola kasawelo Mungu kanti mulena zaze akanibiza nikalaba chwanyi nite ni alabe kuli sha kapa mangwe musheu bati usike walaba chwaro kuna ni mikwa yemibeli yakwa alaba haiba mulena kubiza unze uli kwa hulenyana nienda walabe uli ingisho haiba ufaka ofi walabe uli changwe mole ange
kapa changwe moyo wange. Mungulo kana mulena ukumbela ngani vatu fatafule ya hae mushewu. Bati mulena hakumbeli ni muntu fatafule ilimwi maneni kwa sapili ni hae bamoli na asa kumbeli ni yena. Koloni hakulichwalo makashandi hakukumbelwa kukana wakambamiswa livuto sikombwa nduna akapaishe maneni bona mambeti bako na kukamba machwao kono batukaofera babaziba mikoya yasizo sasuloza bakena makashandi kali kuti mi mutukaofera ulukera kuzibabula bululo wa hae ni makashandi batu baina kakutatamana kali tulo zabona hape kaofera baziba kuli tafule ya mulena aisutelevi mi haibizwi tafule kono ibulelwa kuli kwa Mungu. Mungulo chale hanilumi wakuli nikamba mise batu makashandi nikakona kutalusa chwangi mokubizwa manduna likombwa kapa bashimani bamulena mushewu batu babizwa kakufitana manduna babatuna niboishe bakambamiswa kama bizwa abona abayolile abahuwelezwi kama bizwa abona sinalikombwa kamita hau kambamisa nduna kapaishe uswanizi kuzela fandi fukuinzi batu kaofera hau fita wabola hande nyana uli imandi akamba meshangwe haiba ulumi waku kambeka sikombwa kapa mutufera yo isi nduna niyo isi mwana mulena kapaishe usike wazela fandi uhuweleze fera unzoli mwakashandi uhuweleze unzoli mwakashandi kuli mubitaka lunde kapa kabimba mubitaka lunde kapa kambinda. Mungulo kanti kumbelela mulena kaofera kubizwa makashandi mushewu mwakumbelela mulena kaofera kubizwa makashandi maneni haili mwa musipili mwalongo mwakumbelela mulena kubizwa makashandi. Mungulo kana niona miseme yani yeru yalanga makashandi ina ni mwe ibizezwa kapa ibizwa na chwalo miseme sina ya batu kaofera mushewu awa miseme ya mulena haibizwi miseme sina ya batu kaofera kono yona ibizwa bo imuluka niliapaloza mulena kaofera libizwa bo imuluka usike walika kulibiza liapaloka palitino malozi banza bakuutwa bakakomanya. Mungu nenilibezi kubuza puzo yepili kanti kimbangi yatatama mulamata mwalienga mushewu baba hulu mwalienga mo bosa nezi kusaba hulu kibo mulamata yanatoho yaluna utata mwa kimukanwa yatata mwa kimuyukela katindi bao kibona litoho za lienga. Mungulo kono kwa lienga musebeza msihali ni busiu hakunana kwa yakupumwa mushewu kwano kwa lienga lusebeza linako kaofera kakuli mulena una nikukumbela kakusasana musihali ni manzi bwana ni hakuli chwalo kuna ninako yakupumula kono taba yende kikumamela musebezi wotezi. Kauhanyo ya 6 manzwi abuleliswa kumulena. Mungulo kwa mushewu kukumbela komu bulelanga kiona kweza chwanyi mushewu kukumbela kiona kucha mulena habuleli kuli wacha babulelanga kuli mulena wakumbela hape haukambami mwakashandi haubuleli kuli neni kambami kuyocha mwakashandi kono ubulele kuli neni tebile mwakashandi hane kukumbelwa. Mungulo kanti mulena hata fatafule kubizwa chwanyi mushewu mulena hali fatafule kubizwa kulikuwa vilwe mane asifatafule fera kono fainzi mulena kaofera kubizwa kuli kuwa vilwe hape sina hanseni kubulelezi tafule ya mulena ibizwa kuli kwa Mungu. Mungulo kikaba kalangi batu habakandelelanga mulena haitimula mushewu mulena haitimula kubulela kuli washimisa batu habakandelelanga mulena hashimisa kikula kaleza litunga kuchirana wino kakuli mwabulozi batu balumela kuli kwitimula kiponiso ya kuikangulo kapa kupila hande chwele hashimisa kusepisa kuli kwa chiranwa wino ibe bamula kaleza bunde mikaofera babalitengi hashimisa bakandelela. Mungu chwele manduna baba pakelanga kutolekula isalika kusasana
nikabatausira chwa mulena upila hande mushewo haiva kuna ninduna kapasikombwa yatilole kula umubulele kuli kwa chilanwa kipeto yena ukazi bakuli mulena upila hande mungulo kandi king mwalenga mo hakwapeha bana bahulu inze kuna ni basizana baba inzi fela baba saizi sesingu mamutala mushewo wo kimula wasulozi kuli mulena apehelwe kibana kimwila omutuna kuli mulena wasulozi apehelwe kibasali basizana bona mwamutala nibona bana nimisebezi yabona echwaleka kufiyela nikupukuta mabona lipula zemo mandu abulena achwaleka kwandu kamona lilenge ni amangchwalo mungu kanti malumo eni wonanga kwatuko akashandi ashengezwi mwaliteku zefuberuki anyi mushewo usike wabiza malumo amulena habizwi malumo abizwa lingweshi awo kimalumo amulena kasibili mi akona kwaberwa mabuto haiba mulena akenelwa kisila mulena hali mwa musipili malumo awo alongwa mwanatamikwa mukolo zama ya notila kwa pili notila kiona mukolo wa mulena taluso yanatamikwa kikuli mahimi kolo ya mulena kaufela kamita uzama kwa pila notila mungulo kanzindu yani ye yahezwi kwa tuko amutala mokupitela ngalichoze butala mihape kwa hape hiwazengu matengi kikuli niyo na hape kilienga nji mushewo vatili hasilienga yona ibizwa newa taluso kikuli mokupitela zende niyo na kindu moko hape hiwalichoze za mulena kono hangata kupitela ze butala kimona mokubanji walichoka ufela ze taha mwalienga buhoyo wa mulena busoko wakibanewa kwalenga butofuzelwanga fela kono hangata kwanewa kufitela lichoze butala sina hanse nikubulelezi kuna ni musali yabizwa likolo yaba bale lichoze kaufela likolo asili bizo wahaye kilasi tulo sabukolo kakuli yana tiswa mwabukolo neli mutu yana aboni kuli wasepahala hape ili yomuhulu kalilimo ni wakale mwa musebezi wabukolo imikimutu yako nakuba ni wikalapelo kalikazeo alifilwe kuli babalela musebezi wabukolo wanewa utata kakuli kamita likolo uswanezi kubatengi kanako kaufela alume ilikuya kwa kupota kusina mutu yalivelela kaliba kaleo bukolo wanewa nebufi wa mutu yahulile yasaito bohile mikiti kaufela ya babanja ni hakuli cholo mwanewa nimona kusebeza bana kakuli kunanilika zengata zeto kwa kunanua kono likolo ni hana ali mutu yo mutuna chwalo nawo kamezwi kilikolo lamuna lelibizwa kololo liloko la hailili kololo mwanango matete imongo wakambai batu banewa ni balienga kamita basebelesa na hulu kakuli kaufela basebeza zalicho zanana ni kukumbela mulena kaza zinizazi newa ni haya hezwi kwande amutala kutata hulu kuketa batu balienga kubanewa kakuli kamita basebelesa na sina bukokwani balienga baya kwanewa mi nibona banewa baya kwalienga basebeza chwalo kakushobana mungulo kana kuna ni mandu amangwi hape mokufitira licho ze kumbelwa kimulena mushewo kuna ni mandu amangwi mokufitira licho mane isingili chofela kono kupitira likakaofela ze chwale kamiseme lizwai lale lanje likuboza lingwe kapaza lisipa linosi nize ngata za mfutafuta mandu ao kimushukula nateyo nine wanyana ao kiwona mandu mokululela ng'amba mungulo kana kono kwalienga bana bahesu babazwa kwa makanda baalumelelwa kutaha kwa tenguto nibona kapanya mushewo batili kwanu kwalienga hakuna mutu yalumelezwi kukena kwa tengu asikafi wasibaka maneni haye babona bana bamulena yafalioma habalumeli kukena kwalienga basikafi wasibaka haye bana bahenu baba kutokubona balukira kufitira kwa makolo kiona bakaluma mutu kutokubiza kwanu kwalienga akuhati mutu kimwila mungulo ni tumezi yamunile musize nenikabe nifosize mushewu kiona bunde kubuzangalika mungulo kati poto ye tuna ye mwalienga
kia musebezi manyi mushewu kia kufutuma za mezi ya mulena mungulo akutapanji mushewu yelawe unobulera nga hande mulena habuleli kuli watapa kubulelwa nga kuli mulena wayo wana kapa wakuuba isi nkuli mulena watapa kabe ikwakale malozi haba kuutwa cholo la kukama mungulo chole muhata wani wazamayela nga mulena ubizo chwa mushewu niwona kwanu haubizu muhata ubizwa na maya mungulo kana mulena niye na wakulanga mushewu wakulanga kuli niye na kimutu sinaluna kono mulena habuleli kuli wakula mulena hakula bali wakuma mungulo kana mulena hakufasika sisi chwele ka hembe kapa kubizwa chwanyu mushewu kubizwa kuli utambuzi kutambula kikufiwa kimulena sika kapa kufiwa kinduna yo mutuna sinangambera kono papano kikuli hautambuzi kumulena ubonesa buitumiro bwa hao kakushowerera kanti hautambuzi ikunduna uitumira fera kakukandelela mungu kana nemwize kuli musala mulena ubizwa chwanyu mushewu mungulo mwai unobulera nga hande wena hulezi kaikosa zibimanzo asirozi tabayo usike waikutela hape musala mulena habizwi musalisi na basali kaufera kono yena ubizwa moyo mwoli kapa malena usike walika kubulera linzwile lichwalo fapila malozi mungulo kihona ni utwile nikalika kumamela litayo zamina kono ni haku lichwalo nisabata kubuza kana la palamoli libizwa chwanyu mushewu la palamoli libizwa mutana mungulo kanti mulilo watu kisanga mukwatifa munyako wakwandu kaza zinizazi hali yolikela utausa sikamanyi mushewu mulilo wotu kiswanga kimukwati wa mushukula falyenga fapila akwandu utausa kuli mulena utengi mwakwandu kono bunde kikubulera kuli mwakwandu kuwabile liiso leo libizwa lienga mikili nzwili ilingwi nila lienga lense ni kutauselize mokwapehi walichoza mulena mulilo wafalienga hautimi utukabusi ukaofera kiwasitiyo samulonga kuzwa panga mbolo yeo mungulo akala kumamela hulu zana mtauselize mushewu akusikapitana kwetelele malozi sebafuruhera habali kwali alui mulena hupula za sikolo sa mungulo afiwanduna nambayo kumuisa kwa baluti mwalo atile kuli ayodhela pili ukena sikolo bana bahesu mina sichaba saliwanika bana ba mwambwa ni mbuyo mwambwa kutofita kuotu jenu wali tunga robosi mwiko tu ya makolo wana siongo kina ndatea mbotoka wakasumba nivukai yebizwa Muzibe Za Mulenen'I yengozi kuomfa ya mumbuna kiswanero ya mwana mulozi kaofela kuziba mani nikuba ni kopi ya bukae Muzibe Za Mulenen'I kuliza minalisikeza mivolomoka kauhanyo ya 7 moku inerwa mwamutala mungulo bomshewu kana likazengu izeni lukela kuziba kilifi mshewu likazengu izeni lukela kuziba kizabatu mwoba kenela ni mwoba inela mwamutala mutala kila pala mulena mi hakuna yalumelezi kukena mwatengi asikati waswaka batu babakona kukena mwamutala mobalatela kimabuto nilikombwa balienga ni banewa muntu kaufela alumele kukena mwatengi konji habi zizwe kimulena manduna abataha batahafela mwamutala abana nilitaba zeba lumirwe kutoviha ape muntu kaufela yakena mwamutala ukena kalikute mutala wa luzwi kalikaluza epeli kuna nikalulo ya pili yetu na yebizwa lyangamba mi hape kuna nikalulo ya ubeli yeo yona yebizwa mutala tota ubeli bwao na malapao la kwande nila muhali ayahilwe kama shasha amataka alukile kabukwala mi uona mashasha ao alukezu ifamisumu ngire yebizwa bo imilombwe yeo yona ipotorohile mandu kaufela mulena nibaoli mashashao abizwa yandi yanambwaye kuna ni mashasha apotorohile mandu kaufela mulena ni baoli hape kuna ni apotorohile mandu amulena fela sina kwandu kashandi lienga kamona nililenge mimandu ao kaufela kiona ainzi mwamutala tota mutu hakena kuzwa kwande ukala pili kufita mwali angamba kiona hakena mwamutala
mihake na mwamutala haiba kiyahulezi kwa Lozi ukakona kuziba kapili kuli mwakwandu kuwabile kakuli batu baba inzi mwamutala kamita baina batalimile ko mulena alitengi mutu hakena mwamutala oina atalimile mwamunyako wakashandi kapa wakwandu mi kwitingile kamuku wabilwe kakuli kamita batu balata hulu kuzibwa kimulena kuli batengi mwamutala kikaba kaleo bakandelela nga fa ubandani mulena kuli batalekwe fa ubandani mulena kikuli fainzi mutu atalimani hande ni mulena mi mulena ukona kumubona kabunolo haiba mutu kimwenyi ni hapu menisiwe kwa kuta unani kushowela robeli hapi mwamutala batu babulela hande kalikuti bashiyekile manzwi basambwambwati mi baina kakutatamana kalitulo zabona mukwa walikutela bulena bwa Lozi kikusiyana yo muhulu kuwena kasitulo kwa pili ni hakaba yo mwinyani kalilimo kono haiba uyo lile situlo sesifita sahao haulukeli kumuina kwa pili haiba uyo lile situlo sesifita sahao kuzwa kumulena kapa kungambela kamita batu baina kakutatamana kalitulo zabona kukala kangambela kuisa kunduna wa maferezo kuchwaloni kwalikombwa za mwakwandu mabuto mambeti malume ni chwalo haisi bana bamalena baba sinali tulo momolonga kibona baba ina kabuhulu kupepwa ngambela kakulikie na toho ya sichava hakuna mutu yalukela kumwina kwa pili haisi yenalitunga kaongolo kanyambe mwamutala ni mwakashandi hakuna mutu yalumelwa kuina pasipula mane ni hailiye na ngambela kasibili batu baina fafasi babuozi hande mwakashandi kuyalibe miseme eminde mi batu kaufela baba kambami baina babuozi famiseme kaufela batalimile kwa Mungu asi hanga tamulena akumbela anosi mwakashandi kamita kukambamiswa palonyana ya batu mimu tukaufela ukona ukambamiswa chwalo hakuna ketulo yakuli yacha mwakashandi haisi nduna mwana mulena kapaishe bati mulena ukona ukambamisa muntu kaufela hakukumbelwa kwa utwala kuli muntu hakambami chwalo mwakashandi hachitafule eliungi ni mulena mane ni hailiye nangambela hacheli kwa Mungu ni hakuli chwalo muntu kaufela yateba kukambama ufi waona kwalicho kumbelwa kimulena kasibini paku mulena ukona ukambamisa libuto kapa mbeti kutocha mwakashandi kusiyama nduna abatuna afande kuyafela kamutu hatevile Mungulo chole balyenga baenzanyi mulena hakumbela musheu balyenga kamita bazibamisebezi yabona pili mulena asika liza simwangwa sakubiza azeyo kumbelwa balyenga baseba ikabe vile seba ikavile kale kunani babatomezwi kuyoina kwa Mungu bona babizwa kuli kiba kwa Mungu mikibona babakulukela kuisazeyo kumbelwa pili babangi batisazeyo kumbelwa momulaho mi babangwe basiyala kulukisaze kalatela zeo babangwe ape basiyala kutapisa tuyami kaufela tozulwa kwa kashandi kamita kwa kashandi kuyapalo yetuna ya balyenga baba yotusa kufitisa licho kwa batu baba kambami yaenzi kwa Mungu hakuna saeza haenzi kufitisa licho ze kumbelwa akilitunga nizatevela moli hape halumeleli kukutela kwa lienga hatile kwa kashandi uteleze kufitela mwena hapeza kukumbela haili baba nkaufela bakona kukutela kwa lienga kuisa tuyani tone tukumbelelwa kapa kuyonga licho zeimwi zeto kumbelwa baba siyezi kwa lienga nibona basweli kutapisa libyana zetaha kuzwa kwa kashandi kimusebezi wa mulamata nduna walienga kubona kuli libyana kaufela likenile nikuli libe yule hande mwamakwati hakuse kufelize kukumbeli sana Mungulo chole mulena hafelize kukumbela balienga baeza chwani musheu mulena hasa hafelize kukumbela uzwa hapa Mungu kushiyama mwalubona lwa mwakashandi mole niyena utuluka patafule kuyina fafasi kukandela chole mole hasa azwile balienga bayalula lisina liswe ula patafule kakulukisa kubulelwa kuli bayalula imuluka yomusweu wafa Mungu kusabisa masila bayala fatengi chali nifo kubulelwa kuli bayala fatengi imuluka wa chali zeo halifelile balienga kaofela bane balitengi mwakashandi akukumbelwa bayina fafasi babuozi michwale bakandelela po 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 kutalusa kuli musebezi wabona uza maile hande bafelize kukumbelisa kusinabu maswe mwalicho zabona
balienga abase bakandelezi chwale kukandelela batu kaufera bakambami mwakashandi baitumira kakuteba kwabona zeo halifelile chwale kusutelera balipirayo ni babalumirwe kutobi halitaba kulitunga mi bane basikateba babayinzi fande pana nitukero yakukena mwakashandi chwale mulena una nitukero kapaswanero yakutona mwakashandi kuisa busiululi mifo kuitingire kabungata ni butata bwalitaba dhana ni kutalima fokungilitaba hali litata akana aba matengi mane kufitira maunga siku ni hakuli cholo mulena asikata meha kamula wakuta kuli unani kutona mwakashandi kaza zinizazi fokungapeze kukumbera ukona kusiyama lozi mwakashandi kuyama mwakwandu mulena ni hali mubusi mushemi ni mutanga wasicha basahaye fokumuulukuruhire kutalima za rubasirwa haye tota mungulu kana mutuka ufera ukona kubihali taba kumulena musheo batili asimutuka ufera yako na kubihali taba kumulena kakuli mulena ukutekiwa hulu mihape upate ila hulu kamuko ochoro asimutuka ufera yako na kusutelera kuyena palatela ka ufera mulena una nilikombwa kaparo kana roba bizali pato mibatuka ufera baba na nilipira loze babata kubiha kuyena pali fitisa pili kwa likombwa kapa lipato ibe mulena hana nisibaka ukalu masikombwa hape kuyobeza mutu yo mikali toho nolo wateva kubu nolo hainyani kwa manduna kufumana mulena hali mwakashandi kono asa akuno nile mwate nku ya mwakwandu kutata hulu kumfumana kakuli hakuna mutu yalumezi ukena mwakwandu asikazi vizwa hai sisi kombwa sipato yena ukona kupata mulena kai ni kai kwalite mwamuta rasikombwa sipato kimutu yasabisa hulu mi hape watu ompe kakuli yena ubulea ni mulena kana kwa ufera kimu kwa wate nkuli mwamutala mulena unani kuba nilipato babeli kapa babalalu bao kibona bakona kuzibali kunutula haye hape kibona meto wa haye sipato asiyali mwamulaho wa mulena likaza fambili wa mulena ka ufera liwaliwa kilipato hape lipato linani bwikalabelo bobutuna fahali mwaupelo wa mulena haya mulena kakenelwa kikozi mokusaziba hali kamitangambera huza lipato za mulena balukira kubaba bana bamalozi tota mi ilibatu basepahala kakuli baupelita za mulonga ka ufera mi hangata mulena haba patelizeza hala ka ufera hape sipato hana ni piruseta ukona kusabisa batu kumulena kakuli ukamubulera ngalitabaza buhata kamuko ocholo ukona kukenya stoyo mwahala mulena ni batu bahaye sipato hali mutu ya munde mulena ukala atwa kisichaba kakuli niye na kimwelezi yo mutuna wa mulena mi ukona kumweleza mwalitabaze kaswana basinyali bizo haye kwa sichaba hape sipato utwaeza hulu mulena umutali maingi kimwana habo kapa mulikana haye walikunutu sipato hata beliku utwa mutu habulela sisi maswe bakengisa mulena mungulo kana basali nibona balumira ukambama mwakashandi hakukumberwa musheo bati basali abalumira ukambama mwakashandi kakuli kashandi kiona kuta ya mulena mi kamula wasilozi musali halumira ukena mwakuta haisi haze kiswaka pahali paki mwatabayengi mi halumira kutoteleza kwalitabazengi ka ufera ni hakulichwawa hakuna ni mukiti mulena ukona kubiza bomukwaye nibona tandi bomea naye ni membwa basali bamanduna kutochalicho mwamutala mi hangata bacheranga mwakamona mwakashandi kuchafera moli kiye na fera mumo musali yalumelezwi kukumbera ni mulena patafule mimane niona kintu encha mwamulonga wasilozi kwa mulu ilonga mulena nasalumeli kukumbera ni moli kamita nakumbera anosi mungulo kifi kingi mwamutala hakufumane hakuli kunani batu kana kwa kaufera musheo kitu kero kuli mwamutala kube nilibuto kapasikombwa kana kwa kaufera ili kuli mulena habata mutu wakuluma amufumane paka ufi mungulo kana ni bana bamale na baba inyani bahaniswa kubapalira mwamutala musheo hakuna mtu yalumelezi kutadhalila ta mwamutala bana bamale na baba inyani bakona kubapalira mwali angamba isingi mwamutala mungulo lazi nifunduka haye sukutaha kwanu batu bane banilaeza ne bali
ukachire alui muyandi ukali kule kantipulero italusanyi musheu italusa kuli uyosa bamalozi mulena ukwahule niwena kono talusa yayo naluli kikuli usike wayose pa mulena mwali kakaufera kakuli mulena wasilozi anamata kwikeleza lika mulena uzamaiswa kikuta ni baelezi bahaye kaufera mi malozi babulelwa malozi bababulelwa kibona ainyamulonga manduna mungulo kana bulena basilozi butilotomwa kimakuwanji musheo vati bulena basilozi ni makuwa baufumani buzwa kwahule kumbo mwanasilundu kibwakale mane malozi balumela kuli bulena bobona buzwa kunyambe kikaba kaleo basaba hulu mulena ningambela ni bautwalitaelo zabona mungulo asamba autwa kumusheo kuli mwamutala kulukeli kuina kusina mutu yalibela ili kuli mulena hato kwa mutu wakuluma amufumane bukufaka ufi akala kuinanga mwamutala anza alibelezi kulumiwa kimulena fana mubatela kaufera mabuto amo cholo nilikombwa zetuna abase bale mwile kuli mungulo kimulibele liyo mutuna kaufera bakala kumusepa mi kamukwa ocholo mungulo akona kupahama kapili kufitalita kaza hae litunga nanza bihelwa za kusepala kwa mungulo mi niye na kasibilale muhamisebezi ya minde ya mungulo sihulu chisewa ya hae ya kuitutalika za mwamutala za nasa zibi hamo ocholo ni kumamela kwa hae litaelo kamukwa ocholo mulena alaela mulamata kuluta mungulo likazengata zene lukela kwezwa mwaka kwandu mane mungulo afiwa nilitukilo za kweza misebezi yemingwi yene ezi wakilikombwa zetuna kuhulela kwa malozi sihulu kwa lapala mulena nekutalipisa batu mane nikubaeza baana babakona kutusa sichaba ni mama kepe atatama musazwela pili kuutwa zana etuta mungulo kwa lapa buka ki Muzibe Za Mulenen'I ye ngozwi kibomfa ya mumbuna sichaba sikahupula bomfa ya mumbuna kuli babile ngambela mwabulozi kwa namuso kauhanyo ya 8 likute kumulena ni kwa manduna likute lishuwa mulena lifapana hulu nile lishuwa manduna bahaye mwabulozi mulena kindata esi chabami iliye na toho ya sona ni hakuna ni malena bababusalikili tizabona manduna bali lalo nilikuta zabona litabakao fera zetuna za mulonga linani kubihiwa kwa kuta ya mulena yumuhulu mi linani kuyofitiswa kulitunga Chole nifo mungulo na batakuzibaliswanelo za batu nitukelo zabona kumulena niza mulena kwa sichaba sahaye kapako batu bahaye mungulo bomusheo pili lusika swala kuzalikute ni batakuziba kamba batu ba mabulozi bazi banga chwangi mutu yakayola kuba mulena yomuhulu nikuli bamufeli kuteleli mulukela musheo seo sizo samalozi mwabulozi hakuna mwana mulena yazi wakulikie na yakayola kuba mulena yomuhulu sichaba asila tehezwi kimungasona ngambela kapili ukopanya batusi bahaye bonabo ainyamulonga mi balela yalukela kuyola kuli abe na mulena yomuhulu chwale kakopano ni bali kuta za nalolo sisheki elibonda mankoya yo nakaoma nikaunga baswala mwana mulena kaufera yeba kupula kulikie na yalukela ni alatu akisichaba pili sichaba sikaziba mwana mulena yo swala busibu kuiswa kwa makono sinahamu ziba kuli kikona kukusimulu habulena bwasilozi kuli ayolazwa kiliombe kalala hakata utaha patilwe mwalutanga kapa lutatai lwa India asindeketitwe ki mikolo emingata mihape utaha ni mulilo muncha kamita Indira autokena mwana yuma uete wakina likwanda njongo mukulwa mato mungambai mukolo mutuna wa mulonga mukulongirwe maoma abase bafwekile maoma alila na kwetelele mulena anza ali mwalutanga asa akuzize ngambela chwale usutela kwa munyako walutanga kukwalula kuli mulena azwe zeo hali ezwa batuka ufela baina hande kali kute nikatuluhelo yetuna ya kubona mulena abona yo muncha nalikuanda hafu ama militunga hakatuka malutanga batuka ufela bashoera basali balulweza mane basali babangi bakena mwamezi nikukamezi kama zoho
kuipeawo na saha toho ilisupoza kubona satabo ni lato labona kumulena yomuncha pele mulena uliba kwa kuta aitelezwi kiwasilimba sasilu yana kwa pila asilimba kuzama ya yaso ilimulilo womuncha mimamulaho amulena kwanda okamirupa yasinkoya mifo hakuvizwi ya utwa kililuli fera mulena wambe kilwe kibatu mika fera batabela kumubona sihulu batu baba inyane basikabona kale mulena hayola balata hulu kubona mulena hashia miswa falioma pele hafita fa kuta ushia miswa falioma kingambera mi batuka fera bashowerera basali balulweza selie na mulena yomuhulu wa Lozi batuka fera mwamulene nchwale bayaka kwa mulilo womuncha watisize kakuli mwamulene ngimililo kafera kazazi leo neitimiwe mulena asikafwe kakale kuyaka mulilo hakuse kufelile chwale batu bakala kuvina mi ibamukiti wasicha bakafera kuzaonaliza zileo selie na mulena yomuhulu wa Lozi asalumelelwa kuzwa mwamutala asina muntu ya musindeketa hata asalumelelwa kutubeta muntu yesi walusika lwa bulena nibona balusika lwa bulena asalumelelwa kubatubetela mwanyangela ni mila emingwi yemingata mungulo chwele batu habakata na mulena baeza chwani musheo muntu kamfera hakata ni mulena ukeruhera kwa hule uina bafasi miwakandelela ni kushowera mungulo pele muntu wakeruhera kwa hule chwalo ukazi bachwa enkuli mulena umutwile hashowerera musheo sina haseni kubulelezi kuli mulena kamita uzama yani batu baba nkwa pili baba nkwa mulaho nilikombaze zama ya kwa pili kamita bamba mezi kubona batu babashowerera muntu asashowerera fera bakala kubuzana libizo la haye abasaba muzibile kapili bapakisa kumuviha kumulena chwele mulena hala takumulumesha usupeza kana mayakuli bamupumenene mungulo kana mulena niyena uyanga mwakuta kwa atualitava musheu bati kamula wasilozi mulena hana tukelo yakuya mwakuta kwa atualitava litava kafa litali mwakingambela ni manduna mi tava haise ifelizwe kikuta ngambela chwele uluma nduna kapasikombwa kuisatava kwa mtala kumulena nduna kapasikombwa yo unani kuyovi hata ba kumulena kakutala nikutauseza mulena hande katulo yakuta angata mulena ulumena ni katulo yakuta kono huku hata tubata ba hande miafu manakuli kuta ifosi zeta ba yeo fo mulena unani mata nitukiro yakuhana katulo yakuta miuko na kukumula kulikuta ikuteleta ba yeo ni haike mulena unani mata achwalo kikasiwela kutisataba kulikuta iitalime lwa bubeli mungulo kana manduna ni bana bamalena bala basina luna batanga hababizwa kimulena musheu mulena kinda taesi chaba hauti kulimane ubizwa litunga mi kuyena muntu kafera walaba kamukwa oswana wakuli ingisho kapashangwe molyange mane niye nangambela kasibili walaba chwalo ni hakuli chwalo ngambela niyena unani bululo bwa haye nilikutele limulukela mulena asihangata abiza ngambela kalipizo la haye tota mane hangata amubizi ni kalangambela kono ulata kumubiza kala sope kapa minyolu italuso yalipizo la sope kikuli January kweli amakalelo mi ngambela kiyena nduna wapili wa muleno la minyolu ilona litalusa kulingambela kiyena munga Lozi kamukwa ochwalo ngambela usabiwa ni kutekiwa kimutu kaufera mane usabiwa niye na mulena kasibini mulena anatukelo ya kuikezeza mulelo wasichaba asa zivi ngambela wa haye ngambela kimwelezi yo mutuna wa mulena mi mulena ni ngambela kakelezo yakuta bana ni mata kuyolisa muntu kaufera yeba kolwa kuli walukera kubanduna ape bana ni mata akutula nduna yeba sakoli manduna ni bana bamalena kaufera bamwata asanga mbela mungulo kana libyana za mulena nzona za kutekwa musheu kuchwalo libyana za mulena likutekiwa hulu likandelelwa kimutu kaufera yakata na baba lilwezi kusalikandelela kilishwao mi mavutu haba lifaka ofi baka kunyaza hulu mungulo kanti hai bamulena hana tukelewe yakuta hamwa kuta kutualitawa chole kanti utelangi mateni musheu
mulena utanga mwakuta kuli abonwe kisichaba kakuli mwamutala ubona fera kibabateba ukambama kamuko ochwalo batu babanu mane basamba bapepwa abasikaba nilitoho nolo la kubona mulena fere kuli nyangela imubone mulena hata hero akibayenyi babatuna bamuherera fakuta kono nyakusina bayenyi kimula wa mulonga wa bulozi kuli mulena unani kuzweranga fakuta hangwika pahabelika kweli kuli abonwe kinyangela wo asimula wota mile mulena kuli haisi aupete bati niye naweza katatu ya haye anza aziba kuli kakweza chwalo petali swanilo za haye za bulena kono pili mulena asikazwera kale fakuta ngambela unani kuzibiswa kuli manduna baitukiseni kuli faikalunda kuyalwe miseme hapi boku mulena ukona kuzwera fakuta haye bakuna nitaba etuna yechwale kakwatula muzeko wa mwana mulena yo mutuna mulena unani mata akufaka tulo ya haye patalaza mwakuta kusabisali nonge ni lusebo ili kuli mutu kaufera aikutweleka tulo ya mulena nikubonisa hande ndende kuli yena hana sobozi uyemera fera mutu yaeza hande nikuli yena utali mafera taba kabutaba wayona mungulo chwele mulena uzwela nga chwangi fakuta kikuli manduna kaufera batahanga mwamutala kutomunga nji musheo batili manduna habaizi chwalo kono haba utokuli kajenu mulena uzwela fakuta kaufera batina hande mivaina kakutatamala kali tulo zabona kuzibwa kuli mulena kajenu uzwela fakuta kakutwa mambeti basinkoya haba umbwa eta ili kuzibisa bane basazibi kuli mulena ukazwela fakuta mabuto kaufera haba utwa milupa iumbwa etwa bako pana mwamutala kamula wasirozi nikakukuteka bulena mulena hazwela fakuta unani kwa parabwe imuluka babaterere mipili asikazwela kale kwande mabuto bamubea mwahali bamukwapili bamumwamulaho yalwe zirubona yena kamita uzama ya kwapili mulena asazwafera mwalibanga munyako wali angamba milupa yasinkoya ikala kwandauka mikai nikai seri milulwezo batuka ufera baanana ni baba hulu baana ni basali bamatera kwa kuta kuli babone mulena hatamboka fere hake na mwakuta batuka ufera kukala kangambera kuisa kunduna wa maferelezo bazo afali pula bakandela kuli wela mulena hashi yami mwarubona manduna ka ufera nibona bakutela kuina afali pula zabona mwarubona mulena ukuza muzuzu wasabuleli ni muntu kwana wewe kiona ngambera asutela faika lunda kutuambola niena mungulo kana mulena hali mwakuta kusabule walitabanji musheo bati mulena hali mwakuta litabaka ufera za emiswa akulumelilata mi manduna ni batuka ufera baina kakuikuteka akunda yambwa mbwata mwakuta mulena ulukuluhile kubiza mutuka ufera ya alata kutuambola niena kono mwakuta mulena utavela hulu kubonana ni kuambola ni bayenyi kakuli bayenyi kaufera babazwa makanda mwenyi nyengo makoma mbwela ni mbowe ni babazwa machava asili basautu afera kuli mulena uzwela fakuta pataka pili kutoshowelela mungulo kana kiniti kuli mulena asabi musheo kiniti kizo samwalozi kuli mutu yasabe ilwe fabulena aluke ili kusaba sesingi uwo kimwila omutuna mane mulena wa mulozi ni hakatero akinoha kapatao hako ni haiba kusuta kono bunde kikuli mulena alumeleli kuzama ya anosi mibatu babazama ya niena kaufera bakona kulwanisa silumi kaufera sisirika kutaha kuyena ikaba noha kapasibatana mane kwakale muntu habona noha esutela faka ofini mulena na asalibeli kulikonji ayonga mulamu na aswala fera noha kama zoho ni kuilatela kwa hule hape habali mwanuka mukolo wa mulena haulwela mulena haatapi haiba kusina mutu wakumutapisa uya afali laho ni mukolo zeo kaufera kiponiso ya kuli mwabulozi mulena ubabalelwa sina mwanana misi chaba simusepisize kumusileleza kwa butata kaufera mane kikaba kaleo ne balumela ni bana babona kuyoina ni mulena kumusebeleza mungulo bomusheo bati
nana akomoka kikaba kalangi mulena habizwa kaongolo kanyambe kikuli kiko kwani ya muli munji musheo batili tarusofela kikuli mulena kimutu yaba baleha malozi bali mulena kimulimu wabona wafafasi mulena hanye milimu na kuhetele mane bana nipulelo yeli mbumu kawakatondo na mubika mulena haumani ni mutu mi hana ti mutu kalizola haye ukona fela kulayela kuli mutu anatwe kosa pili mulena hana ta mutu kalizola haye kipeto umufunguzi kuli abulawe utwaze mwize ulukela kuzibakize mwaindila kufuluha abatu kaufela haye singambela ni machembele ngambela ufuluha mwana likwanda batu kaufela balata hulu kufuluha mukolo wa mulena si hulu michaka kuli mwabulozi yasa fuluhi mwa mukolo wa mulena inge hasimulozi tota miya fuluha mwatengi waikumusa mukolo wa mulena fapana ni abatu kaufela kakuli wona unani lutanga lulusoyo hape mwatengi kulizo milupa ni lilimbaza siluyana luli kwa buheha bafuluhi batengi baicholeta bo malesu kwalito bapalindelwa za mafufa amashewa mikaufela bafuluha kamulawo abalumele likweza lilata haisi yacha ya mkanga mukolo wa mulena umata kufita mikolo kaufela kakuliwona ufuluhiwa kibana ba mashumi aketali zoone kufita mikamita kwapilaona kumata mukolo mwinyani wobizana tamikwa mungulo kana lapala mulena lalibelelo wanga busihu mushewe lapala mulena linani balibeleli bababizwa mapolisa kapa bweimilema linani minyako yemilalu wakanewa ni wakwa mshukula ni wakwa kuta aminyako yeyo yemilalu kunani mapolisa kali nako kaufela busihu ni musihali baze bachinchana mwenduko hause ulilile hakuna mutu yalumelwa kukena mwamutala hape hayi sisikombwa kapa walienga hape bweimilema bana nitukelo yakukuzisalilata Mulenen'I mwenduko hause ulilile mungulo kana kuna ni mulena kana mulena ukona kupotela mutu nji musheo mushimantuwe kingi hao buzanga alikaze chwalo ko kile wabona mulena yapota kikaka mulena hapoteli mutu mane ni haye limwa na haye kasibili hati mwala pa haye ni kulanga mbela hati mwatengi ape mulena halili ni haka shiro akimwa na haye kasibili hako ni kulila malozi banze bamubona apeta bayengu yoso anezu kuziba kikuli kaswanelo mulena habelilifu mwamutala ni hayi butuku wobutuna kamita mulena obiherwa butuku wobutuna hali mwamunyako wa mutala misi hulu kikwa munyako wanewa mungulo kana kiniti habali likakaufela ze mwabulozi kiza mulena musheo bati fo kutarusa fela kuli mulena o kamezi likakaufela asina hanseni bulezi kuli mulena ubehilwe kibatu kubatoho yasichaba ni hakuli cholo batu bana nililuo labona leba selile kama atabona ikaba liluo lalikomu kapa lalikazengu mubu niona unanibangi baona mwabulozi kuna nikatongo kashangwe kikuli mubu wanisiye zindate kono mata akuwaba mubu abehilwe mwamazoho wa mulena nikuta mi hakuna yana nitukelo ya kufana mubu asikalumelo akilitunga nikuta hape mwabulozi hakuna yana nitukelo yakulekisa mubu yona kikoko haiba kuna ni mutu ya lapa kama kala kutokwa simu utaka kumulena kutokupa fakulima jele mulena yena ukabuzisa mutu yana ni mubu omungata wasatokwi ibe hasa afumani mulena wa mubiza kutomukupa kwa mubu wa haye kakuli una ni mwana yomungu ya lapa munga mubu asa lume yani ni mulena kapili yana akupa mubu watambula ni hakuli cholo mulena una ni mubu wa haye wa bulena wako na kufana asa kupi mutu mulena hana tukelo ya kwa muhamutu mubu wa haye wa tokwa kono mwabulozi mulena nikuta bana ni mata akuleleka mutu mwanaha haiva aize mulatu wo mutuna sichaba Yesu bana baliwanika bana bambu yo mwambwa vuka kimuzibe za Mulenen'I ye ngozi kubompa ya mumbuna mubaliki na ndate ya mboto kala kasurumba kauhanyo ya 9 milupa ya mulena mungulo kana
milupa ya Mulenen'I yona ibizwa milupa sina yabatuka ufela hape ilizwa kibomanyi. Musheu, milupa ya Mulenen'I yona ibizwa milupa sina yabatanga. Kono ina ni mabizo amangwi asabiziswi milupa yabatanga. Mabizo hao kia womutuna ubizwa mwenduko, mwamwa, matunda kamba mutango, womwinyani ubizwa mundili, mikuvere yona ibizwa mikuvere yona chwalo. Nisona silimba sibizwa silimba chwalo, milupa ya Mulenen'I ina nindu ya yona yebizwa limbetero. Hailizwi ikibatuka ufela, ina ni batu babaketiwe kuiliza. Mikibatu bao masika abona aketiwe kubabalizi ba Mulenen'I, mane babizwa mambeti. Mambeti nibona basebeza kalitulo mimane litulo zabona zayolwa. Liyolwa akalusika kuzwa kumshemi kuya kumwana. Mambeti basiruyana nebaitelezwi kitwi basinkoya nebaitelezwi kimwiba. Milupa ya Mulenen'I ne aisalizwi kimutu kaufela. Bashimani babahulela mwamutala sina mavuto ni balienga. Bona bakona kuitutakuliza kanako yo mambeti abaliza. Mungulo kana yona milupa kuna ni busihu bwesa lilangi sina mwa Mulenen'I hakutile lifu la muntu yazibahala hulu. Musheu, vati kasizo samulonga wa bulozi. Milupa haiko ni kukuzisiwa kisesingi. Ni hau kati mela mwana hai Mulenen'I haikuzi. Mane wona womutuna kasuluyana ubizwa yili mufu. Taluso kikuli wona hauko ni kulila ya shwile. Haukuzi ni hau kashwa mainka pa maingi. Mwenduko haukuza kutalusa kuli mwabulozi hakuna Mulenen'I. Mande ipazo hile. Silimba sasuluyana nisona hasikuzi mikamita silizwa kiyake tilwe kwa masika abalizi. Kabakala bunangu wa hae uzibali pina zao pela. Hape ukona kutalusa zeli bulela. Ikabali pina za kubabaza ni kulumbeka Mulenen'I akale. Aizeze ende kwa sichaba kapafukunu. Akana atalusa za Mulenen'I akale abusize maswe. Anasika latu akisichaba. Fukunu akana opela lipina za maswabi. Hape fukunu opela za kububani salingambela ni manduna bakale. Vao ne iba hali kapa bane basepahala kwa Mulenen'I abona ni kwa sichaba. Mambeti kamita. Kibatu bakukwala mi kwatabisa habaliza hande. Mwenduko kalanga kulila Mulenen'I asafeze kukumbela. Mwenduko mundili nisilimba sasiluyana kamita linani kubina pina elimu. Mi itabelezwanga kisilimba. Ba mwenduko ni mundili baalatelela wasilimba ni kuwisila pina hamoho. Mambeti basiluyana kamita. Bana ni kuopela lipina zeta aluka paze ene pili basika ungua. Malunga siku hape bakuta bato opela zepeli yabula alukiyona yebizwa lishoma mi kibunde habashoma. Mambeti basinkoya mwazi babukwala babona balizali pina zenda nilitalusosina basiluyana nibona bakona ko opela lipina zetalusa maswabika patabo nilipina zengwi zebuvani sabulena manifu kungini pina zelizwa afalili mbaze nikona kuzibisa Mulenen'I litaba zebulero wa Mulenen'I. Mane mwendizeo asika libiherwa kale. Fuku mwili tabaze. Likaba za petu hero. Kapa litabaze ngize maswe. Fuku milupa ikona kutalusa batu. Kutaluseza batu kuli. Mulenen'I utezu kimaswabi wasilisa. Kuna ni milupa yemingwi hape ya mulonga wa bulozi. Yeo yona haibulukwi mwamutala. Ina nindu ya yona tota. Milupa yeo kimaoma. Ni mufula wango malume. Nekutakiswa kamufula maoma hana asika fumanwa. Wakale maoma nasa itile lifela haise hakuna ni pizo yetu na yandwa kwa kuta. Kapa Mulenen'I hata mboka. Maoma ona. Halizwi kama zoho. Halizwa kalikota zebetue hande kabukwala sina milamu. Mikamita halila. Mwanamulozi kaufela uzuha maswafu. Hape milili ni mali ya mwambili ukaufela za nyanganya. Hakuna mwanamulozi asali mchaha yakakona kukutuma na mwapa. Maoma hafurumuka papatelo yakuta. Maoma ona alizezu imwandu. Kono alilela papatelo yakuta. Miona aswanisi na milupa ye mwamutala. Yeto mezukuli kuna ni baba ketule kuiliza. Kono maoma ona kona kulizwa kimwanamulozi kaufela yaziba kwa aliza. Kamita maoma hafurumuka.
mwamulene nkutwala milulwezo nikuteatea kwa bana babasizana mikazeo bana babaliza kutwa hulu bana babaliza kutwa hulu munati kikaba kaleo michaha balata hulu kuliza maoma mimane halila mutu ni mutu ulatakuipumane tulizo twaona kuli yomwe asakatala fera yena akale kuliza maoma kimusebezo wotata ni osai papatelu kimutu ali mumwi mimutu hako ni kuliza lioma kahafu ya hora kamula wasirozi maoma afulumunu kimutanga kamita afulumunu wakimulena ase kufulumukile yena okutira mwamutala ibe chwale nyangera ya aswala kwa aliza maoma batabe wa matalo amancha akasilimoni silimo mikamita bapulo akalitawo lapoho kimu ya omutuna kukenya maoma amancha azwa ko kubapulwa mwamulene asalizwi maoma hake nisimumu mwamulene kikaba kaleo haba puzwi atuhero akwanda mazazi nyana kuli aome ili kuli ate alizwe hakenyo omulene maoma ana ninduna yaona yenana tamoyo mabupiro kiena yako nakula kula zao na kaufera maoma ni hana site lezwifera kana kweye mulonga wabulozi ulumezi kuli maoma akana alizezwa bayenyi babatuna si hulumangusa mulena wa England olwo kamezi zeo kilipetu zesa koni kuitiverwa kono ni hakulichwalo maoma asali milupa ya sitiyo samulonga mufula kimulupa wakale wosi muluhile ni malozi kovazwa kajenu mulupao ulizwa fela malozi haba binango malome ilipina yeo basimuluhile niyona ibinwa fela kibana mi ibinelwa fakuta ngomalome ne ibinwa hakutasize kweli ni hakulichwalo kuna nilikwelize ngwi zesa binu ngomalome libaka kikuli likwelizeo lina nitutangu ikaba bakatangu kakubula ya mulena kapa kakuli kweli yeo kukile kwa abanindwa kapataba yengwi yenese wabisizesi chaba kono bungata bali kweli libinwa ngomalome ibinwa kusawo peru ipina babini bayo na bazama eswa hande kimilupa kamita bane bapatela bane batinali sipa kapa haba sinali sipa batinami hata yazona mimanduna babatuna ni bana bamalena kwa wina mwambwa batinali ngwe kwa pili ni kwa mulaho mwa mazoho bakwaula kamihata yaliko kongu mungulu kele mwenyi mwamulene ukazi bachwa enkuli kweli ye kiyango malome kapa hasi yango malome musheu haiba kweli kiyango malome batu baba inzi mwamulene bakazi biswa kimilupa kakweli yango malome mwamwa ulira esalika kusasana miwona hawitile lifera hae simulena hana ni musipili ikona upakelela kulira kele haiba hana musipili mimwamwa ulira kweli inze itasize kweli yeo kiyango malome ngomalome ibinu akimuuna kaofera yalata ni hai kutwa kuli ukona kubina hande kono baba hulezi mwamulene bakona kubina hande kufita baba hulezi kwa matakanyani ngomalome ibinu akimanduna kaofera mane niye nangambera ikala kubinoka kusasana mi ibinu aliza zikaofera kono manduna abatuna bona bakalanga kubina miruti haise isi kuluha kuisaliza zihali yolikela ikaba kaleo kubulelwa kuli ngoma lutangamira abaito ukumama kundi ukunona mungulo kana niye namulena wabinanga ngomalome musheu wena ulyangu nukahulu nikubuza kwa hao ukanikenya mambo mwaziyezi mulena halume yuri kuvina pina kaofera hape halume yuri kuvapala papali kaofera haisi kuwaya kamita mwamulene hakuna nipina batu bakona kuipapalela mo balatela chwele manzi bwana akuse kubatile kiona kuwa bafalu tatai kamuko ocho pili mulena asikazwa kulukiswa muluti wobizwa utatai kwatu uko ni munyako wali angamba ozoela kwa kuta kukubinwa pina chele mwalutatai kuyalwa miseme yamananga handenyana mi mulena hazwa mwamutala pina ya kuza ili kuli milupa ye mutambo kusaikone kutoha hape ni kuli mutuka ofera mane ni hai baya inzi kwa rushoko lwa hai azibe kuli mulena chwale uzwa kuyobu hapina fakuta milulwezo ni kuteatea chwale kuwabile batu bashowelera milulwezo ya makolo isumusa mubili
mulena asashi ami mwalubona kiona ngo malume kaliswa hape kamita haku binongo malume kuna ni mukwa wakuli kana kweyengwi likwala kaofera lisapina kumulena ili kubina batalimile kumulena mibasutela kuyena banze bakakile lifuba zabona kaofera lyanga manine basabule lisesu hai zifera liteka nyanda konji babaliza mwamwa ni mufula haba wiseza kiona babini bali oko ngoma lomena mateno kwanenga na lishebo tele bayo wiwisa kulitunga kiona baina bate ato fafasi mi bakuta chorongo memongo banze babina hape mungu kana ni faluta tai batu baina kali tulo zabona kapa baikinela fera kakulikifa mukiti musheo bati ni faluta tai batu baina kali tulo zabona likombwa baina famuseme wabona mi nibona baina kakutatamana kali tulo zabona kuchwalo ni kwaba na bamalena kukala kama na mulena wa mulena yabusa kuyofita kwa maferezo kuchwalo ni kwa mabuto ni mambeti mungulo kana ni hakuvinwa pina hape baenyi bakona kushowera musheu ni hakuna ni pina hakuna mwira baenyi kaufera bakona kushowera hakuna mwira mutu kona kushowera nako kaufera haisi busiku korobu ndeki kuzibisa sikombwa pili usikashowera kuli akone kukuviha kapili kakuli likombwa kamitali atakuviha mutu yeliziba ili kuli basike banyanda kubuza libizo la mutu yo hashowerera ape asihande mwana mulozi kupumeniswa afera kuli pumeneko usana yake muzwa hule asazibu fakuta fokunda kupumeniswa kalibizo la hao kuli kupumeneko ruvinda foki hande ahuru kakuli mutu kaufera ukona kuikumu sakuli uzibu akimulena mungulo kana mulena ukona kuzwela faluta tai ni moli kapalu meleli musheu bati asizo samalozi kuli mulena wabona azwele fakuta kapa faluta tai ni moli fakuta mulena usindeketwa kili kombwa za haye za mwakwandu ni mavuto kono hali faluta tai ngambela kamita hazwi kuyena na kukaofera ufaka ofiniena haiva ngambela hayo mwa muleneni sola mi kapa inga ngwana wasutelela mulena hazo esu hapina kukatwi pina yo itebile mi bavini bayona kamita bavina batabile kakuli baipona litohono litunga hato buhapina yabona mi kwakale mikiti yafakuta neifera kakuchanama manama kapa kutambula makomu lipuzo za mungulo nilikabo za msheu liluta mwana mulozi kaufera kutabela za silozi ilizeo alukela kuikumu sakazona mungulo ni anazwile kwa lapala amulaho kuyozwela pili kukena sikolo havo na lwezizi bwetu na yeo alatile kwa bela kwa tengi bana mamalozi babalata za sichaba sahabubona mwaka wanyeta tama mkautwa zaka kalezo ya puso ya naha ya bulozi sichaba sahesu buka ki Muzibe Za Mulenen'I ye ngozwi kibumpa ya mumbuna mubali kina ndate ya mboto kalaluka silumba kawanya ya teni manzwi angambela walubita kamusebezi wakuta mwa bulozi na haya haboluna itomile kamukochwana kuna ni minzi lilalo nilikiliti ze baminzi baliseza mulena yomuhulu ni minzi nyana eba itelezi imi kaofera bona bana ninduna ya itelezi likolola habubona ya ina kwa mulenen'I litabaka ofera zetu na zabona balitisa mwakuta ya silalo sahabubona yeza maiswa kinduna ya ketirwe kimulena yomuhulu zepala mwatengilia kabuipizezo mwalikuta dalikilitize itelezwi kimalena baba yemi bakengsa mulena yomuhulu yapitisa litabaze kaufera zesebezwa mwakuta yeo fapila mulena yomuhulu kingambela mi litabaka ofera lifitiswa kumulena yomuhulu mwakuta ngambela usebeli sana ni makwambuyu baba tulalitaba kubona kuna ni manduna baba itelezi misebezi ye mituna ya nahasi na msebezi wazoropili wanjimo msebezi watuto walikomu wamishitu makete ni misebezi ye mingwi kibona meto wa mulena yomuhulu famisebezi ye baitelezi bana ni kupotela na hamie babi haze baboni nze baizize kuta ikwalulwa kanako ya 8 kakusasana kuisaka 12 msihali
tabakaufera ya muzeko iteelezwa katokomero yetuna kuna ni mung'oli wakuta yang'ola litabakaufera bazeki babuzwa lipuzo mimwe atuli omungwi ufaka tulo ya hai ngambela waseleleza mi litabakaufera liiswa kumulenda yomuhulu minyamupu na ngombe umwele nosikeka kiyene yaseleleza likatulo za sasikalo kaufera wabazeki yasana ni pilaelo ulukuluhile kuisataba kapa pilaelo ya haye kwa high court kwande alikatulo mulena yomuhulu ni kuta ya haye baswalehile kamisebezi yeming'ata sina kusikulula ni kutoma milao ni kutwa lipiho za manduna babaitelezi misebezi yanaha departmental indunazi kala zinzazi kuna ni mang'olo alitaba za mulonga fuku mwingi mang'olo azwa kwa babusisi walikuta zalikiliti ni kwa basweo baba mwana haka pakusili kuta yeleza mulena fali ng'olo lelingwimi wa alava kasilimo sa 1951 mang'olo ana ng'ozu ikimulenda yomuhulu ana fita fa 1157 kuzwa 4 kuna ni mikopano ni babusisi sina mubusisi yomuhulu babusisi bamunzi wazolopili kwa na mshakendi ni babusisi batuto balikomu ni babangwi babazwa kusili michwale mukawutwisa kuli mulena yomuhulu patehirahu kuzwa kakusasa kuisaliza zihalilikela kamita kashandi katezi kabatu babangwi bataha kalipilayo za mifutafuta babangwi kalipiho babangwi kalingambolo nilitekulo kumung'abona sina hailiye na mshemi wana hakaufera kiwona mwesu alezi kuta sichaba kimusebezi wo mutuna wo ukitimi kiswanelo ya mutu ni mutu kulwalisana ni kuta mwa misebezi wo kulwalisana ko ni bulela kikusebeza akatata ni kusepahala ni kubuluka mulao halukaeza chwalo kaufera aluna baba hulu ni baba inyani bulozi bukazwela pili nikutuma sina mafasi amangu anifeleleza nikupakuli kaufera aluna luopele pina eli bulozi fasi la luna bulozi fasi la bondata aluna manzwi ana bulezwi mwa waelesi manzwi a na bulezwi mwa waelesi kimutompe ngambela waluvita ana atalusa za musebezi wakuta mwa bulozi mi nani sepo ya kuli baba alibakatabela kuutwa za kuta ya bulozi hali bulezwi ki ana litoho yali kuta za bulozi kaufera iye na minyolu isope ngambela waluvita sichabasa hesu mina bana balubosi mwiko wa bubeli muyo yange wino kina ndate ya mboto kalalo kasulumba buka neli muzibe za mulenen'I ye ng'ozu ikibumfa ya mumbuna